Tipuri sundiri mano norok joto saide manka pun 15 bat bol khaimani soya hnoi gaka abo tabu bo orono phaika bu joto saimanka kutul thano boro butha ko saime hni bu joto salai tong mane oro butha paika Tibar kaide kayan makan meeting no lai de hawan kaide ang tong ada kering tong ka ka ko mang lupa han no gade ang nano na kenapa no mamia sari go kai saya de maka kini oh ini nah tadi eta pasar kaya ke tadi kenapa haran mah ni istri tong hin nong nong saya de naharan ini istri tong kai ke naharan di mana aku narap kan kutu apa hat tong ma ang kenan bising nahare kai di mana kaisa kok nong sanan poi thaka Tipuri sundiri mano norok joto saide manka pun 15 bat bol khaimani soya hnoi gaka abo tabu bo orono phaika bu joto saimanka kutul phano boro butha ko saime hni bu joto salai tong mane oro butha paika norok prosar khlari man mai ko ozga hapa kana ke ati sundiri ote kri kana aro kri khap matam bage aro tongli ama tapo dala thokai ta dalbaji mamang thangba ka wan charok tipra sarong ni bage haimane wan charok mangsing thangsuwa amni bage wat mata bariwo amni bage ang aro buthaglia ka boro buthak no ni phaimane or buthak jakha oron tongpla chine na oron tongpla chine ang tai kutulia bufrun thik aran ke kutul mani bo antai se bo phaimane ka ja ang manoi ene mas ode khairong khna apno phaile sapaika ang aro tongle or phachuk na hne ke tong ke bisas thaya beta beno kai churi ditai churi di tho bage churi di thani ko phachuk ka di bro ga apni bagai tabu khai phachuka khe ko tabu khai tei khangle ani na phachuka ta acha matam o sanmani tini a sonro hni sanmani tamo rili amani o je gor hlaiso gor ni hlai mane a gor bini bagai krikho nok nok o mas drama bai u bodro kali mani bagi simi se khaja ko ngete Tipuri sundiri mani bagi khaja ko kam bai khaja male bosol phachukya ko apruchi noro kam bagi sing khlaya tong kota gai phachukana tab ka phachuka muito saimia boro thakan hilai tongo orono bo acha angka azga tau thana ronga tamung sina kunu amuta sigri khanka azga wo abni bagi bolisa eta bolisa na oro phai nang na tabo ma bai soi malai sung jidino bukha kaham kai no phachuk na ne ko orma phachina ta bo de nongro phane baga kisa phone number share sidi phone number 6009 273 202 peshi sapi sidi do 6009 273 202